Kali nyoe tadukong Mualem untuk tacok keulayi meurdehka. Mualem tayue duek keuraja, Malik Mahmud talét u luwa. Hai hana meupuduek nan sibok mantong Mualem, hék geumita investor keudeh u Cina. Nyo kan, geujak peugöt pabrik boh manok hinan di Banda Aceh. Dan baru-baru nyoe Mualem terbang ke Arab Saudi. Geujak mita investor cit untuk maskapai penerbangan Aceh. Ka dijanjikan lapan boh. Ya kan? Jadi jemaah haji umrah nanti di Aceh. Masalah pelabuhan cit ka keurukoh. Masalah terowongan cit ka na keurutée. Baru jeuet tacok merdeka. Masalah PLN ka ipeubereh. Ya kan? Nyoe kiban cara tacok merdeka. Ha? Investor hai jeuet jak u Aceh. Nan teupeu, awak nyoe wadeh peugah deka-deka bak TikTok. Nyoe, kayoi, wadeh peugah teut, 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 teut. Nyoe bak TikTok teut, teut. Meunyoe kali nyoe investor nyang geujak undang di Mualem hai jak, tok gara-gara awak teut, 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 deka, deka, deka. Nyoe fakta syedara-syedara bèk beungèh keu lôn. Jadi, dukong Mualem untuk geupeubuet nyang gèt. Meunyoe na nyang menyeleweng, tategur cit. Meunyoe lagèe ketua DPRA keunan, nyan ipecat ju. Keupeue ketua DPRA nyang na ipike rumoh keudroe sagai 4 miliar leubeh? Nyan ka jeuet ipecat bak Mualem. Meunyoe merdeka, hai warga Aceh jeuet cit jih. Cuma han jeuet duek lé nyang ketua DPRA. Nyoe cara-cara peugah haba suah beulagèe Sijar bacut na. Keunan Sijar awaknyan nyang ikheun keu soe nan, gubernur, apa nan, bupati Aceh Timur hana bereh. Nyan tu dah peugah haba sigoe teupeu kali nyoe. Nyo kan? Miak meuteumé merdeka, meuhana dah peugah haba sigoe teupeu, han meuteumé cok merdeka kali nyoe. Beutôi. Meunyoe hana merdeka, minimal sejahtera rakyat. Ya, jadi dukung Mualem, meunyoe hana merdeka, minimal sejahtera rakyat.